Suðurnesja magasín sjónvarps Víkurfrétta á dagskrá Hringbrautar öll fimmtudagskvöld klukkan 9:30. Að venju þátturinn fjölbreyttur og það sveifla á Suðurnesjamönnum þessa dagana. Í þætti vikunar förum við á æfingu með köfurum úr björgunarsveitinni Suðurnes. Kafarar sveitarinnar æfa reglulega og vilja hafa aðstæður sem erfiðastar. Við hittum einnig 5 ára stúlku í Vogum sem miðdepill í fjölmörgum smásögum sem nú hafa verið gefnar út í bók. Risastórt seglskip rak upp í fjöru við hafnir sumarið 1881. Skipi var sannkallaður hvalreki fyrir íbúa Suðurnesja og við kynnumst því í þættinum. Við heyrum í jólastjörnum af Suðurnesjum og förum á Unukvöld í Útskálakirkju þar sem menningin blómstraði. Þá færum við ykkur helstu fréttir af Suðurnesjum í sérstökum fréttapakka þáttarins. Já, fylgist með okkur syngjandi Suðurnesjumenn í Svakasveiflu á Hringbraut öll fimmtudagskvöld klukkan 21:30.